Калининградран пуҫласа Владивосток таранах ҫулсеренех Раҫҫейре Германи кунӗсем иртеҫҫӗ. Чӑваш Енре кӑҫал ку ӗҫе йӗркелеме уйӑракан ятарлӑ гранта Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ выляса илнӗ. Пӗр чӗлхе пӗр ӑс, икӗ чӗлхе икӗ ӑс тенӗ ваттисем. Чӑвашла ан ман, вырӑсла пӗл, ун ҫумне тата пӗр-икӗ чӗлхе хуш. Вара хӑвӑнне, кӳршӗнне, ютӑнне хаклама вӗренӗн. Ку шухӑша калаканӗ чӑвашсен паллӑ чӗлхеҫи Михаил Федотов. 2003-мӗш ҫултанпа нимӗҫ чӗлхипе культурин фестивальне ирттересси пирӗн республикӑра ырӑ йӑлана ҫаврӑнчӗ. Ҫулсерен унта хутшӑнаканӗсем те йышланаҫҫӗ, уяв вӑхӑтӗнче ирттерекен ӗҫ-пуҫ та нумайланса пырать. Интерактивлӑ лекцисем, ҫавра сӗтелсемпе ӑсталӑх класӗсем тунсӑхлама никамӑн та вӑхӑт пулмӗ кунта. Ҫак фестивале йӗркелесе яни пирӗншӗн питӗ усӑллӑ. Мӗншӗн тесессӗн ҫак фестивальте тӗрлӗрен мероприятисем пулаҫҫӗ. Шел пулин те, эпӗ шкулта вӗреннӗ чухне нимӗҫ чӗлхине вӗренеймен. Ҫавӑнпа та ҫак фестиваль маншӑн питӗ усӑллӑ. Ман шутпа, ҫакӑн пек фестивальсене ытларах йӗркелемелле, мӗншӗн тесен вӗсем пире, ачасене, ытларах аталанма пулӑшаҫҫӗ. Юлия Адюкова пек пурӑна-киле Германие ҫитсе килес шухӑшлисем университетра тата та пур-ха. Ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн чикӗ леш енче пӗлӗве ытларах туптама пулать. Кунта ҫуллахи чӗлхе шкулӗсем те, аслӑ пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденисем те кӗреҫҫӗ. Ҫавӑнпа Германире пӗлӳ илес текенсем валли фестиваль уйрӑмах кӑсӑклӑ пулӗ. Ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен унта кашниех пырса курма пултарать.